Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get two major news for our table wey be say we wan quickly review to una concerning the things wey be say e dey happen right now for inside this country, Nigeria. And for us to start with, this one talk say criminal say e no go fit be a mediator. This one na the one wey be say the Northern elders dey accuse Femi Fani Kayode, which is, in another word, criminal no fit become a middleman between criminal and innocent people. And after that one, we still get another one again wey be say we dey receive wey e concern the custom services of Nigeria, how they take cry out for the experience wey be say they undergo. And the title of this one talk say how Nigeria Customs Service take bribe bandits with bags of rice wey be say they seize from smuggler for Katsina State. And before we go properly to read out the full content of this news, in case today na the first day wey be say you dey hear about us on the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to do us a favor by hitting on that red subscribe button and also the small bell wey be say e dey near am, so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say you take dey support us on the channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. With that, we no waste any of our time. We'll just do one or two readings, then we'll conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, they come make us understand say the Northern Elders Forum say they don tell the former aviation minister, wey be say im name na Chief Femi Fani Kayode, say he no dey qualified to act as a mediator, which is another word, a middleman for this tension wey be say e dey between the north and also the southern part of the country, Nigeria, particularly for the recent industrial action wey be say e dey go on for Amalgamated Union of Traders and also Cattle Breeders Association Union for this very country, wey be say they take cut off food supply and also cattle supply to the southern part of this country, Nigeria. And still on top of the matter, the Northern Elders Forum talk say Femi Fani Kayode say na one of the several private citizens wey be say they don accuse of criminal activities for inside this country, Nigeria, including the one wey be say they talk say e dey responsible for the way wey be say they take dey create hostility around Northerners wey be say they dey live for the southwest region. And as we put our hand deep again, the forum come talk say, however, they take note for the intervention of Governor Yahaya Bello, wey be the governor of Kogi State, wey he act on the instruction of President Muhammadu Buhari to bring message to them by the chief of staff, wey be say im name na Professor Ibrahim Gambari. And again, they come talk say this statement, they make am available to newsmen by Northern Elders Forum Director, Publicity and also Advocacy, wey be say im name na Dr. Hakeem Baba Ahmed for Abuja. And part of the statement, they talk say the forum welcome the decision of the federal government to address a major and also prolonged grievance wey be say they carry come over multiple taxation and also extortion wey be say e dey happen for federal highways along the country's eastern corridor, all the way from Borno through Adamawa states for southeast and also the south-south. And they come talk say e get a lot of illegal checkpoints wey be say if they put them together, they number up to 100 places wey be say the federal government authority, they no even dey talk about. And the reason for this illegal checkpoint na to make sure say they make trade very hard for people and also allow the cost of transportation for food items and also cattle to go high. The forum come talk say they hope say this very decision wey be say they enter so, e go bring solution to the problem wey be say they dey experience. All right, my great and wonderful people, na only this one we fit take from this news wey be say we dey receive from the Northern Elders Forum, wey be say they take go ahead to accuse the former aviation minister, wey be say im name na Femi Fani Kayode, say criminal no fit stand as a middleman, which is mediator between another criminal and also the innocent one. Na im be this very one. And before we go leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. You see the reason why e be say we always dey talk say anything wey e be say you dey do for life, make sure say your hand dey clear, so that when the time reach for you to talk, you go see the boldness wey e be say you fit take stand to talk anytime, any day, anywhere. You see the issue now? This man, I think the reason why e be say these people fit come outside, they get evidence. They no just come outside, just dey talk like that. For them to come outside, come dey call Femi Fani Kayode a criminal, say he no qualify to stand, to even say he wan come bring peace or even talk on behalf of people or even stand against this criminal activities wey e be say this herdsmen dey do, say he no dey qualify because they don see am for somewhere. We know say this Femi Fani Kayode, e mouth today e go dey up, another day e mouth go dey ground. Either you see am for here or you see am for there. So make people know you for one thing. If you be white, make we know you say you be white. If you dey fight for the people, make we know say you dey fight for the people. If you know say you dey against the people, make we also know say you dey against the people. I like people like Adesina and Lai Mohammed. As they dey just dey against Nigerians, they make am dey very clear say they dey against Nigerians. So people like Femi Fani Kayode, make una make una way right so that una go get boldness and confidence to stand and also justify una own action. All right, my great and wonderful people, I will leave una now, make una share una opinion with us for the comment section as we move down to another news. And moving on again, we get this very one wey e be say this custom services take cry come outside for the experience wey e be say they go through for the hand of the bandit. And the title of this one talk say how Nigeria Customs Service bribe bandits with bags of rice wey e be say they seize from smuggler for Katsina State. All right, make we just do small reading, then we'll conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, they come make us understand say the Nigeria Customs Service dey narrate how the operatives take offer bandits seven bags of rice wey e be say they seize to save their self from the hand of gunmen. And again, they come talk say controller wey e be say im name na Aliyu Mohammed, wey e be say na im be the coordinator of the Section 4 Command of the Joint Border Patrol Team for the Northwest, e disclose this very one during a press conference for Tuesday for Katsina State. And still on top of the matter, Mohammed talk say their operatives need to offer seven bags of rice to bandits wey e be say dem dey operate for the place wey dem dey call Dutsinma local government area of the state. As e go ahead to explain say custom officers enter bush where e be say bandits dey take their shelter. E describe that place say na the same route wey e be say smuggler dey bring contraband into the country. We, the operatives, seize 37 bags of rice and the bandits ask for seven bags before they will allow them to pass and save their lives. So we see the risk wey e be say we take, but people, especially those people wey e be say dem dey live along the border communities, will also engage to dey attack our officers. E come add again say the controller, e take note say the sector say they intercept contraband with a duty paid value of over 304,325,850 naira 90 kobo, and they arrest four smugglers for Katsina State from February 1st to date. All right, my great and wonderful people. Na only this one we fit take from this news wey e be say we dey receive from the custom officers of Nigeria, wey e be say they themselves still share their experience from the hand of bandits wey e be say they take use seven bags of rice to bail their own lives. Na im be this one. They say na wetin you get, na im you dey offer wey e be say water don pass garri, na im be this very one. And the one thing wey e be say we wan try to tell this custom officer, no be today una don put us for one corner. Now una even dey subject us to the problem wey e be say we dey face in terms of all this hardship for trading for inside this country. Wetin una call contraband, e no go be contraband to una own family or una own belle if una dey use am. Una dey grow fat, while the country wey e be say e employ una dey grow thin on daily basis. Una see una life, No worry. Thank God say yes, today now say all these people now say God spare their life. Tomorrow, e no fit be a lucky day for una. Yes, as we dey experience am, una will still experience am one after the other. Wetin touch leg, definitely e go touch the hand. Na only small time na im e go take. All of us will smell this shit together wey e be say una put all of us. All right, my great and wonderful people, I will leave una now make una share una opinion with us for the comment section. And before then, in case today na the first day wey e be say you dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that red subscribe button and also the small bell wey e be say dey near am, so that anytime wey e be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey e be say take dey support us of the channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey e good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part and parcel of this great family, wey e be say dey help us dey share this broadcast anytime wey e be say we take make them, God Almighty go bless you. Your effort and contribution towards us for this channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg make you no forget to help us share this very one so that you fit still reach our brothers and sisters all over the world, because we believe on one thing say, information na power, and as you do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.